Mówią, że wszystkie zwierzęta, które kochaliśmy, idą tą samą drogą. Za tęczowy most, gdzie trawa jest zawsze zielona, a słońce nigdy nie zachodzi. Ale czy ten most naprawdę istnieje? Czy to miejsce gdzieś tam, czy może tu, w naszej pamięci? Od tysięcy lat wierzymy, że zwierzęta widzą więcej niż my. W Grecji Cerber strzegł bram Hadesu, by żadne duchy nie wróciły na ziemię. W Egipcie czczono boginię Bastet, pół kobietę, pół kota, strażniczkę ogniska i opiekunkę zmarłych. W Japonii koty Bakeneko tańczyły z ogniem z zaświatów. W Szkocji czarne psy, Bargest i Black Shark, zwiastowały śmierć, ale też chroniły duszę. W mitach północy Freja, bogini miłości i śmierci, jeździła rydwanem ciągniętym przez dwa koty, Bygul i Triegul. Były symbolem siły, opieki i lojalności, nawet wobec dusz, które odchodziły w chłód Walhalli. A w Azji, w buddyjskich legendach, kot był symbolem ciszy, w której mieszka spokój. W Polsce te opowieści miały swój własny ton. Wierzono, że psy potrafią widzieć duchy. Czarne psy budziły lęk, zwiastowały nieszczęście. Ale w legendach często to one pilnowały dusz, by nie błąkały się po świecie. Czarne koty w jednych domach przynosiły pecha, w innych chroniły przed złem. W ludowych porzekadłach mówiono: niech pies strzeże drogi, a kot progu. Psy i koty od wieków stoją na granicy światów. Jedne strzegą, inne przeprowadzają. Wszystkie przypominają, że śmierć nie jest końcem. Wróćmy do współczesności. Jeszcze niedawno wydawało się, że cmentarze zwierząt to miejsca, które można zobaczyć tylko w filmie, takim jak Komedia o perypetiach kargulów w USA. Kojarzyliśmy je jako fanaberie ludzi bogatych. Ze Stanami, które są liderem w liczbie cmentarzy dla zwierząt, mają ich więcej niż wszystkie pozostałe kraje razem wzięte. Występują tu nawet specjalistyczne cmentarze dla psów wojskowych i policyjnych. Z paryskim Cimetière des Chiens, będącym jednym z najbardziej rozpoznawalnych cmentarzy dla zwierząt na świecie. Z Japonią, gdzie zwierzęta domowe traktowane są z niezwykłym szacunkiem. Śmierć zwierzęcia jest często postrzegana z powagą, porównywalną do śmierci dziecka. Tymczasem dziś także w Polsce można przyjść i zapalić znicz swojemu psu, kotu, a nawet śwince lub króliczkowi. Nie ma tych miejsc wiele, raptem kilkanaście w całym kraju, ale są niezwykłe. Najstarszy, Psi Los w Koniku Nowym koło Warszawy, pochował już ponad 30 000 zwierząt. Powstały też na Śląsku, w Trójmieście, na Kujawach. Nie są to, jak się oficjalnie mówi, grzebowiska. Tu każdy kamień ma imię. Na grobach pupilów stają kwiaty, figurki. Znajdziemy też zabawki, fotografie i to samo światło świec, które pali się, gdy ktoś odchodzi. To nie ekstrawagancja. To potrzeba pamięci. Ta sama, która towarzyszy ludziom od tysięcy lat. Tylko dziś bardziej cicha, osobista, bez patosu.
bo kto raz pokochał, nigdy nie zapomni. Odwiedzamy jedno z takich miejsc. Brzozową przystań we wsi Mochle, kilka kilometrów od Bydgoszczy. Wchodzimy, tak jak wchodzi się do wspomnień, po cichu. Za bramą spotykamy czworonożnego kolegę. Czy przyszedł tu z tęsknoty za utraconym przyjacielem? Każda alejka ma swój zapach, świec i mokrej ziemi, swój rytm kroków. Niektóre kamienie są nowe, jeszcze błyszczą. Inne lekko przekrzywione, pokryte mchem i datą, której nikt już nie przeczyta. Kamienie mają imiona. Dolar, Kitek, Nusia, misioterapeuta, Byron. Leży tu Nygus Ale i czempion Polski, Pedro i królewna Persji, Bakuś, miękki. Zatrzymujemy wzrok na inskrypcjach i epitafiach. Jedne krótkie, zwięzłe. Inne mają wiele zwrotek rytych w sercu i kamieniu. Nie ma dni bez ciebie, są tylko dni z tęsknotą. Niektórzy aniołowie wybrali futro zamiast skrzydeł. Zrywa się wiatr. Niewielki, ale wystarcza, by cmentarz wypełnił się melodią. Setki kolorowych wiatraków kołysze się w rytmie szumiących nad nim brzus. Idziemy dalej. Obok pluszowego misia, miski z wodą, zdjęcia w ramce. Zwykłe rzeczy, które teraz mają wagę wspomnienia. Mały grób dla kotki Kropki, duży dla owczarka. Lecz tu nie ma rozróżnień. Znicze płoną tak samo. Może właśnie to jest nieśmiertelność. Gdy w ciszy ciągle słychać kroki. Gdy ktoś przychodzi i mówi bez słów: pamiętam. Czy jest zatem miejsce, gdzie wszystkie zwierzęta, które kochaliśmy, czekają na nas? Gdzie znowu biegną, szczekają, mruczą, tak jak zawsze. Tylko że nic już nie boli. Po drugiej stronie rzeki, za tęczowym mostem z mgły i światła, jest. Wcale nie gdzieś tam, tylko tu. We wspomnieniu, w zapachu sierści, w ciszy po odejściu. Nie prowadzi w niebo, lecz do pamięci. To nie tylko legenda, to język miłości, której śmierć nie unieważnia. Nie biegną, nie szczekają, nie miauczą, ale są. Każda pamięć jest kamieniem tego mostu, każda łza jego światłem. I może właśnie dlatego nigdy się nie kończy, bo most nie prowadzi tam, prowadzi do nas, prowadzi do naszych serc. W dzień zaduszny wspominamy ludzi, ale może warto zapalić też płomień tym, którzy nie mówili naszym językiem, a jednak rozumieli nas najlepiej.